hpeuꞈ maˇ shiˍ leh naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ bon jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ awˬ to lehˬ Daˍviˆ Laˇ huˍ meh taˍ ve yoˬ meh. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Video chi lehˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw leh maˇ dawˇ cawˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui caˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hpeuꞈ maˇ shiˍ ve awˬ bon naˆ tsuhˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Teˇ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, g'uˇ piˍ hk'aw pfuhˇ tiˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, awˬ suhˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh htaiˇ hpawˇ k'o taiˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, nyi ma shiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ baˬ g'a ve yoˬ. Ngaˇ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu htaꞈ g'aꞈ baˬ g'aꞈ tawˆ g'a ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, awˬ hpehˇ htaꞈ i k'ai piˇ leh, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ naˆ naˆ tawˇ tawˇ cawˬ ve htaꞈ i k'ai mehˉ k'ai piˇ g'a ve yoˬ. Suhˍ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, mehˆ shiˍ mehˆ caˆ maˇ zuhˬ ve leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ. Hiˉ maˬ, hpeuꞈ maˇ shiˍ lehˬ, teˇ shiˉ shehˆ pawˆ caˇ k'o, 100 เปอร์เซ็นต์ awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ le le. Hpeuꞈ maˇ shiˍ htawˇ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ awˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ paˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ le. Yawˇ hui g'a kaˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htawˇ henˇ yuˬ g'a leh, hpeuꞈ maˇ shiˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh awˬ leh meuˇ taˇ leuˉ laˇ sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, video awˬ suhˉ k'awꞈ te tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ tuˬ po chaw hawˉ hk'aw lo cawˬ taˍ ve subscribe k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ tiꞈ taˍ laˇ sheˍ, g'aꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Video awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, nawˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.